Aloha, Aloha. aloha Aloha gozaimasu. Tomato. Aloha, pehea oe. Um, what is so? So, I don't know. Like, as usual, oyamano. Oya, Okay, that great. yeah, yeah, Yeah. yeah. Well, yeah, aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. And in Japan, it is, I guess, konnichiwa, aloha gozaimasu. It's the same thing, I guess. Konnichiwa, aloha gozaimasu. Yeah. So, how was your week? Well, it just was a crazy week. We're Mm-hmm. just so affected and saddened and shocked by, what happened in Maui, in Lahaina, and all over the island. Um, just just a shocking situation. I'm sure they have heard about it in Japan. うん。ね、日本の皆さんも聞いたと思いますけれども、ね、マウイでもすごくそのラハイナのね、古い伝統的な街で、もう火事がね、起きて、もうあっという間にね、街が焼けてしまって、死者も出ていて、ハワイと、and then there was a wildfire in Kohala on this island as well, yeah? Right. There was a Yeah. wildfires in Kohala, but also in Kau as well. Oh, I didn't know that. で、ハワイ島ではコハラですね。ハワイ島北のコハラと南のカウーでもやっぱ乾燥してるからワイルドファイヤーって火が起きるんですね、火事がね。Yeah, I don't think we have much wildfire in Japan. Like, how does it happen, wildfire? Well, there's different ways. I think I'm not really sure exactly how the one in Maui started, but in the area, there was numerous fires on Maui. So the Lahaina fire in Lahaina, it's super dry there, and it's been such a hot summer. So I think that, dry grass can be ignited from the heat from a car. It can be a lot of times it's lightning that starts it. It could be just someone throwing a cigarette out the window. I'm not sure how the Lahaina fire started, but those are different ways that can ignite a wildfire. うん。ね、マウイ島では数カ所で火事が起きたんですね、大きな火事。で、ラハイナのね、ところ、すごくドライなエリアで、しかもね、台風が来てたから風が強かったから、一旦火がついたらもう本当に止められない状態で、ラハイナの場合はちょっと確かじゃないんですけど、よくドライな時、乾燥してる時は雷でもそうだし、車の熱からも火が起きることがあるし、そして、タバコの火をね、ポイ捨てでも火が起きることもあるんですね。ラハイナの場合、ちょっと原因は、分かっていないんですけども。Yeah, it's just so scary. It happened and it just immediately kind of burnt the area. Yeah, it happened so fast that there was no warning, and the fire was so hot and fuel too. When it came down the side of the West Maui Mountains above Lahaina, it started hitting things like gas stations and vehicles that have gasoline, and so those explosions made it bigger. But what really fueled the fire were these really powerful winds. We were having 85-mile-an-hour gusts of wind. So these hot winds really just took the fire down the mountain and all the way to the ocean. 本当にね、すごく、風が強い、すごくね、台風のような風が強い時だったのもあるので、ウェストマウイの山の方からですね、やっぱりガソリンスタンドとか車があったエリアで、その爆発ね、燃え移って爆発したことで火事が、促進してしまったことと、あとは力強いパワフルな風が、もう強風が吹いてたんですね、台風ってことで。なので、あっという間にね、火が広まっていったんですね。Yeah, it's something that we don't really think about, that was downtown Lahaina, and then we don't think about
you're going to be in that kind of situation. And it's very scary thinking about that. It can happen in anywhere. Yeah, it is really scary. I think that it's, of course, totally shocking to see all of that area just flattened and covered with ash. But I don't think that can happen anywhere. I think that just that super hot, super dry area above Lahaina and in Lahaina, it can happen there, but someplace like Ilo, it's so unlikely because we've got a big forest. The uplands of that Lahaina area was mostly just dried grass, and a lot of it was dead grass. So that, of course, sparked added to the fuel and sparked so quickly. So Yeah. ね、やっぱり突然ね、見慣れたそういった、伝統的な街に火事が起きて焼け野原になってしまうって本当に想像がしがたいんだけども、やっぱり、じゃあ例えば、どこにでも起きるかっていうと、そうでもなく、ハワイ島ヒロのように、森が多かったり、緑が多い場所だと、また違ってきますよね。ラハイナの場合は、すぐ上の、森なんかも、やっぱり森というか、草原ですね。もう、ドライな、草っていう感じなので、火がね、燃えやすいんですね。Yeah. Yeah. So, sorry, we're on location today and I'm by these beautiful roses that my brother grew. Oh, this smells so good. ね、すごくね、メリア、今別の場所から配信してますけども、弟さんかお兄さんがね、植えたバラ、すごくいい香りがするそうです。But I just wanted to come here to share these beautiful roses with you. Look at this pretty bud right here. ね、綺麗な可愛いつぼみ。And here's one that's kind of so big and full. I don't know if you can see this one. ね、すごい。わあ、すごい満開ですね。Wow, it doesn't look like a rose. Yeah, isn't it so big and gosh, the smell is amazing. ね、香りが素晴らしいと。Yeah, my brother is really good at growing roses. ね、メリアのお兄さんか弟さん、すごくバラを育てるのが上手なそうなんですね。But before we go on too far, I wanted to really share with everyone that I've been asked over the last few days many times, what flower essence to take to kind of deal with the devastation that's happening on Maui and just people losing their homes and their workplace. My niece even, her apartment is burned up, her workplace is burned up, so all she got away with was one set of clothes and her vehicle, her truck. So people are asking me, what flower essence do we take? で、本当にね、すごくいろんな人に今聞かれてるのが、こういうね、もう想像しがたい状況になった時、どのフラワーエッセンスを取りたいのか。で、マウイのメリアの姪っ子さんもね、アパートも焼かれて、もう本当車一台と木のまま出てきたっていうことで、多くの方がね、亡くなった方もいますけれども、お家もなくして、仕事もなくしたっていう人がいっぱいいるんですね。And so, I mean, of course, it's Stress Release Formula. It can be very helpful at this time to really help us to be calm, help us to make good decisions, because now is the time for good decisions and for not getting anxious and not getting too nervous and worried. The best we can do right now is get into our body and relax and breathe and really take some time to make decisions. Don't rush the decisions. で、こういう時どうしたらいいかっていうと、やっぱりストレスリリースですね。フラワーエッセンスを取るとしたら、自分を落ち着け
ってくれるっていうのもあるし、その良いディシジョンですね。ディシジョンっていうことで決断ができるんですね。こう何かね、心配とか緊張の中でするんではなく、リラックスしてから体をね、すごくこう落とし込んでリラックスして呼吸をして、ちゃんと時間をとって決める。そのわたわたこう心配の中で緊張の中で決断をするんじゃなくて、こういう時こそリラックスして決断をすることが大事になってきます。So I've definitely been taking stress release. Just so many things have happened. People I know have already passed away. And we were looking for my niece for a few days, which was kind of stressful. And I've been definitely taking my stress release formula, and it's beenね、本当に、メリア自身もこうね、お知り合いもね、亡くなった方もいて、そしてこの姪っ子さんもね、もう数日連絡が取れなくて、やっと見つかったっていう状況の中で、本当ストレスと緊張が多い中、ストレスリリースに助けられていますと。So I recommend that for everyone, because just seeing the destruction of Maui, we've been to Lahaina, and it's always a memorable place that, you will feel sadness, you will feel shock at seeing it just flatten like that. Use the stress release formula to really help you to just take it all in. 本当にね、マウイのそのラハイナの街ですね。こう、覚えてる方、行ったことある方は本当に、こう、全くの夜景野原で何にもなくなってしまった状態を見て、本当に寂しいし悲しい思いされてると思うんですけども、そういう方はもうぜひこのストレスリリースを取っていただけたらと思います。So actually, I'm going to take some right now. I've had a super stressful day. ねメディアも本当にストレスなすごく多い一日だったそうなんですね。なので今撮りました。Oh, a bird just flew over me. ね真上を鳥が飛んでいったんですね。今ね、ちょうど。いやSo it's so important to stay calm in stressful situations and emergency situations, because when we're not calm, when we're having anxiety, when we're having, high energy and worries, that's when our decision making is really not that great. So always good to stay calm in emergency situations. で、こういうね、緊急事態ってね、ぜひね、こう、落ち着いてね、こう、いただきたいんですね。不安や緊張、心配の中では良い判断ができなくなっちゃうので、ここは落ち着いてっていうことで、ストレスリリースがいいですね。Wow. It's just so really devastating, and it's the effect that this fire that didn't really even last that long will have on the whole state is going to be huge. ね、本当にね、こう、あっという間の火事で、こう、長い時間燃え続けてたわけじゃないんですよ。本当にあっという間なのに、被害の大きさっていうのがね、本当にね、計り知れないっていうね、本当に、こう、ね、everybody has some friends or ohana here from Maui, and then everybody has been affected in a way, so it's, yeah, ね、ハワイのもうみんなね、こう親戚、友人とか、誰かしらがそのマウイでいて、被害に遭ってるので、本当に結構ね、皆さん本当に緊張や心配が多くなっている状態なんですね。Definitely everyone is impacted, and everyone, of course, is so moved at what happened. And just so the good thing about it is that now, it's been maybe 2, maybe 3 days since it happened, but everyone is just gearing up to give donations, to go there, to help them, to reach out, to donate money, donate food, donate clothes, because people lost everything. They don't have blankets, they don't have pillows, they don't have beds. So I have seen this huge movement of people donating things to send there, and just pulling the community together. 本当にね、
本当にコミュニティ全体が一体となって、みんなでね、このね、被害の中、良いところを見ると、みんなが一体となって、この被害が起きている被災地に、ドネーション、お金のドネーションだったり、洋服だったり、食べ物だったり、そしてはたまた、ね、ちょっと助けに行くっていうことはあまり物質が足りないので、たくさんの方はいけないんですけど、そういったことで一丸となって、一体となって助けてるっていうところに本当にね、心が温まりますね。And that is another thing that's really helpful about stress release. I was talking about making good decisions in tough situations or emergency situations. You can get full of anxiety and fear and not want to, go out of the house now or, reach out to people. But the thing to do really at this point is to come together and really work together to help the community that has been so devastated. 本当にね、やっぱりこういった中では、不安の中、緊張のエマージェンシーのね、何か緊急の中、決断する、何かを決めるって本当に大変なので、良い判断をするためには、こういって、リラックスしてストレスリリースを取りながらっていうことで、恐れだったり、心配だったり、外に出たくない恐怖感だったり、そういったものを取り払ってくれると思います。So just want to send, a big thank you to everyone who is coming together and sending their support in so many different ways. And it's like every single person I know is reaching out. There's all kinds of drives starting and, donation centers popping up. And just a big mahalo to everyone for that. 本当にね、皆さんに感謝したいのが、コミュニティの一体になって、いろんなね、サポート団体が、立ち上がってるんですね。寄付金だったり、ドネーションのものを集める、そういった場所を開けたり、センターを開いたり、何かしらの形でみんなが一丸となって、マウイをサポートしようっていう動きが今起きてるんですね。And if you feel moved to also want to help or make a donation, please reach out to like the Red Cross. And I think you can distinguish that it's for Maui. The Red Cross is a national group. But make sure if you do give that you use a reputable source to give to. で、もちろん今ね、ご覧の皆さんもマウイにね、サポートしたい、マウイの被害者の方たちをサポートしたいっていう方は、赤十字なんかね、マウイって検索すると、赤十字って検索すると、マウイ宛てのドネーションの記事が、リンクが出てくると思いますので、名前が知れたね、そのドネーションだってサポートができるサイトで、ぜひドネーションしていただけたらと思います。Yeah, and I will try to post some links on the Facebook page that people can use to help out. で、メリアの方も、わかりやすいように、そういったリンクシェアしたいと思いますので、マウイをサポートして助けたいと思う方は、ぜひこちらから、ドネーションをお願いいたします。So it's just so amazing and just shocking what has happened. I think that they said today it was 8 miles of destruction. I mean, that's major. わー。ね、8マイルっていうことで、8マイルに、及ぶ、焼け野原。1マイルが1609メートルぐらいなので、それかける8ですね。I'm trying to calculate what is, miles into kilometers. 13,000メートルほどのエリアがもう焼け野原になってしまって、and then went super quick. Just so fast. It was so fast that, it just sort of even consumed buildings. It consumed people. It consumed everything in its path. And now it's just dust and ashes.
ね、本当にあっという間に火が広がったんですね。ビルも、そして人も、あっという間に広まって飲み込んでいってしまった。Yeah, and then I heard a lot of people had to jump into the water just to get away Oh, from right. this. People jumping into the water to run away from the fire. I mean, it was so fast and so big. It was a うん。huge, huge fire. うん。で、ただの火事じゃなくても、強風で煽られて、ものすごく大きな炎になってたので、本当に、一本道のラハイナっていうことで、逃げ道がなくて、海の中に、逃げるしかなかったそうなんですね。And I think another really great way to support the people of Lahaina and of Maui is to just pray for them and う to ん。send them the love and aloha that is intrinsic within you and see that areas, surrounded by maybe maybe we can use the color pink like this rose and see in our minds that the whole island of Maui, a lot of you know what the island looks like. It's the shape of an eight on its side, almost like an infinity sign. And seeing that island just surrounded with a beautiful, comforting pink energy. うん。で、もう一つ方法がね、サポートする方法としては、やっぱりお祈りすることですね。皆さんの愛とアロハをね、皆さんの中にあるものを送る。それをね、マウイの島の形ね、8の字、横になった8の字みたいな形なんですけど、そのマウイ島を想像して、ピンクの優しい安らぎの心地よい、このバラのような色に包んであげて、そして、皆さんの中にあるアロハと祈りを送っていただけたら、それもサポートになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。And pink is always, like a warm color, a comfort, a energy of warmth and comfort. So I'm definitely been doing that and will continue and hope that you can also join me in having that prayer and that visualization for Maui. うん。なのでね、ぜひ、メリアも、ずっとしてるんですけど、ピンクっていうのはね、暖かい、その安らぎのエネルギーを持った色なんですね。なので、メリアも、皆さん、マウイの皆さんに向けて、マウイ島に向けて、このお祈りを送ってるので、皆さんもぜひ、一緒と、メリアと一緒にジョインして、このお祈りをね、送るっていうのをジョインしていただけたらと思います。And I think that, it's good to focus on what is the meaning and what is the message for us. And the message for us after this tragedy is to really appreciate everything that we have because compared to the people of Lahaina, we have so much. So much. うん。本当にね、こういった、もう、こういう、本当に寂しい、悲しい出来事の中、どうしてこれが起きて、この中どんなメッセージを受け取れるのかっていうところですね。でやっぱり人々の愛だったり、温かさっていうところを感じられた、その大きさっていうところを感じられたっていうところが大きいですね。うん。So much to be grateful for. And I want, I really am trying to focus on that and not focus on the sadness and the loss and just focus on, how grateful I am for everything in my life, including you folks, and うん。seeing that beautiful pink comforting energy surrounding Maui and the people of Maui. で本当にね、こういうことが起きてこそ、日々私たちがね、持っているものだったり、ありがたさがね、人生のありがたさっていうことを感じられますよね。人生、やっぱりいろんな被害、被害者も出てっていうことだけど、そのマウイの皆さんに向けてピンクの、この赤い、ピンクのバラのような、その心と安らぎの、ね、光でお祈りと一緒に送ってください。And oh my goodness, I just remembered that, of course, the flower of Maui is the pink rose. おで、たった今symbol for us for today. Oh yeah. で、たった今気づいちゃった。気づいたんですよ。神様、マハロ、契約はっていうことで。マウイ島の、
象徴の花っていうのがピンクの花なんですね。ピンクのバラ。ね、ロケラにピンクのローズっていうことで、これがマウイ島の島花なんですね。島の花なんですね。象徴なんですね。Wow. Oh, yeah. What a coincidence. Right? Yeah. Yeah, it is just so and that shows you right there because that is a coincidence. I didn't plan that. um that shows that, even though there is tragedy, there is, death and destruction, that Keakua, that great spirit, that spirit is still with us. That is spirit is still guiding us through these times. So again, mahalo Keakua. いや、本当にね、メリア自身もびっくりしてたんですけどね、マウイの話をしながら、まさかピンクのバラの横にいるとは思わなかったっていうことなんですね。で、やっぱり何か本当にこういった惨事というか悲劇が起きる中、神様だったり、そういった皆さんの愛に感謝っていうことをね、感じます。Another thing to be grateful for. 本当に一つたくさんある中から、やっぱりもう一つ感謝できることってもうたくさんありますね。So I think on that note, we'll say sayonara and a hui ho, and just thank you for keeping everyone on Maui in your prayers. And let's have that be the challenge this week of visualizing this beautiful, warm, loving pink energy surrounding Maui and the people of Maui. ね、ということで、今週のチャレンジは、皆さんのね、お祈りということで、ぜひマウイの島、そして人々に先ほどのピンクのね、あったかい、このバラのような光をとともに包み込んでお祈りを、アロハを送っていただけたらと思います。Beautiful, beautiful. Beautiful, so beautiful. So thank you, everyone. I really appreciate you, and we'll see you next week. 今日もありがとうございました。また来週お会いしましょう。ありがとうございました。アフイホー。Ahui ho, mahalo nui. Aloha.